40 гергга стагах лаьттачу тобано тӀелатар дина кӀиран буса Парижан къилбаседа малхбалехьа 15 километр йистехь Ӏуьллучу Шампиньи-сюр-Марн гӀаларчу полицин комиссариатана. ТӀелатар дечу хенахь ши белхахо хилла полицин декъан неӀарехь сигаьрка уьйраш лаьтташ. И шиъ чуэккха кхиъна. Эчиг серриг карахь хилла зуламхой чоьхьабовла гӀиртина полицин декъана, петард а кхиссина, амма иза дан аьтто ца баьлла церан. Адамашна юкъахь эшам хилла стаг вац. Йохийна масийтта машен. Оццу декъана тӀелатар динера зуламхоша кхушара оханан баттахь. Францин Ӏедалша хилларг доьзна ковид-19 пандеми дӀайоьдуш йолуш криминалан тобанашна юкъахь жигарбаьллачу тӀамца, цара дӀакхайкхина хилларг талла долийна шаьш аьлла. Аьтту агӀор кхетам болчу политикаша бехке дина Ӏедал кӀеда хиларна, зуламхошна иштта лела магорна. Францин чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Дарманен Жеральда дӀахьедина, маьрша фейерверкаш йохка-эцар дехкийта хьожур ву ша аьлла. Францин президент Макрон Эммануэль цхьаьнакхетаргахь ву хӀокху кӀирнах полицин векалийн кхеташонан декъошца.